beberapa informasi tata tertib yang harus diperhatikan. Yang pertama, jemaat dimohon untuk tidak bermain HP pada saat ibadah berlangsung. Yang kedua, jemaat dimohon untuk mematikan notifikasi atau mengaktifkan mode silent. Yang ketiga, jemaat dimohon untuk tidak makan dan minum di dalam gedung gereja. Yang keempat, jemaat dimohon untuk membuang sampah pada tempatnya atau dilarang untuk meninggalkan sampah di dalam gedung gereja. Satu lagi, pada saat drama berlangsung, jemaat dimohon untuk tidak memotret atau merekam menggunakan lampu flash. Informasi terkait jadwal ibadah dan kegiatan HKBP Yogyakarta dapat diakses melalui website berikut atau akun sosial media HKBP Yogyakarta. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan. Terima kasih, selamat beribadah, dan Tuhan Yesus memberkati. Shalom.
Sudah, aku ketinggalan, aku nggak dipanggil tadi. Cik. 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 Cik, cik. Cik, cik. Cik, cik. Salam. Selamat hari Minggu ma di hita salutna. Damang dainang suang songone nang haha angginang pinaribot. Tapuka ma parminggota pala ditikyon. Alani tapasonang jala taparadi ma rohata. Martang yang nao maita. Amin. Mari demahita set buku ede 250 pitu ayat sada sahat rodi ayat 3 jonok do debata.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumupalangit dohot tanoon, amen. Songonodo didok Tuhan Jahuba, juwon nama au, jala alusaku ma ibana, sadong anakku do ibana, juppa hagugutan, paluau kudo ibana, jala marmulia ibana bahenokku, sai pamahapokku do ibana sarimatua, martua do nahudul di pangodingan ni natumi buli, jala namia di lenggoman ni pargugu naso hatudosan, namadok tu Jahuba haporusakku jala partano batuaku debataku, marhaporusat hodoau, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami nadi banua gijang, asimaroham dihami halak nagaleon, didaho nagugu do musunami, saitalu do hami dibahen alani hagaleon nami, dibaheni hupangi do hami tuho, sai pargugui jala pamonang mahami, maralohon musui, marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus, amin. Udul mang. Tangyonamu mapatik ni debata na dienet sian buku Pesalmen bidu 50 ayat 15 songonon ma hatana jala juma au jupa di ari hagugutan asa hupalua ho asa dipuji ho au hulangi hami jala juma au jupa di ari hagugutan asa hupalua ho asa dipuji ho au ido sahat ni patikna atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patiknai rak mahita madok ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi, amin.
Manopotima dosa tanda gudang itu adopan di debata martangi yang mahita di bagasan rohata. Alai Tuhan debata pargugo nasu hatudusan para siroha nasumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami halak pardosa nadangolon ro tujolo habang sahabadion mi manopoti jala mangangguk kod dosa nami masayjot huharsahi hami ho marhite hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami narwai dang huholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tordinami dohot nasa gugunami nang dongan nami dang doson diri nami hubahen hami dibaheni tamado rimasanmu jalau humanmu hami tuhamatean saliling nililing nai alai nama porus mahami nuaing tuasi ni roham nagudangi mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulo hami dohot alani guarmu nabadiai ali Tuhan saya asima roham dihami halak nadangolon amen tabigima hata baga-baga taringot tuha sesani dosa songonodo hata ni jahuba unang homabiar ayaw do siluluhon ho nungapola hujo guarmu au napuna ho hasanga pemadi debata na digijang amen.
bigema hatani debata turpo epistel di minggutta sadarion sian buku Matius biduopat mamuka sian ayat sada sahatro di ayat 10 sada. Matius biduopat mamuka sian ayat sada sahatro di ayat 10 sada. Tajahama margati soreng tarujun Tuhan Yesus dungi ditogihon to di ima Yesus tu halongonan asa diujuni si bolisi ibana dungi didapoton si panggujuni ima ibana nin nama moloau tutu ho anak ni debata dohonom ma dokon ma batuon gabe si panganon dungi ditugion si bolisima ibana tuhutan nabadiai di pajongjong maibana tu atas bagas joroi dunginin nama madok ibana dunginin na Jesus ma madok ibana dohot doon di dok surati dang jadi ujunan Tuhan di Batam. Saluhut nai lehonok kudo tuho molo oloho marsoba tuau dungi ditadik konsibolisi maibana jadi Roma aka pardi surgo marhubasi di ibana ido sahatna martua do natumangihon hatani debata jalan naupeopsa amen.
tidak koma hapor siaw tai songna hina tidak kon ni dongata sa hapor siaw di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugo na suhatu dosan na tumapalangin dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubuhan ni si Maria nagabe-gabea setod di porbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumaw na bernit di panghuman ni Silatus na matetarpajal lo ibana di hau pinorsilang na tuwa tubanu atoru dong ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lauhut dulu siamun di debata jahuba amanai pargugo na suhatu dosani disimay ibana pay mamulak sugot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditod di porbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasesani dosa dohot di hatai namadok mulak mangulu sugot daging ni halak nong mate dohot di hanguluan na sora suda amin.
Shalom. Halo. Hamuna dongan saha porseaon di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Adorang so jinahahon odola ni tikting ni huriata di hari Minggu sadarion. Atas goarni parhala doha KBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta. Parjolo mahu pasar hami hata horas-horas tuhita salutna. Dohot tu akadongan na oddo perap marsaor di parmingguan di HKBP Yogyakarta sadarion. Huspasat hami ma tabe di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus, horas ma dihita salutna. Horas. Udutusi tabege ma odola ni tikting ni huriata di sadarion. Jalaboi tajaha di papan pengumuman ni huriata. Manang marhite soft copy tikting di WA Group wilayah Manang kategorial. Tikting Parjolo. Goar lapatan dohot topik minggu 22 Februari 2026. Goar ni minggu info kafit. Jowon namaho jadi alusaku ma ibana. Pesalmen siapulu sada ayat 15a. Topik jonok do debata uju jauh-jauh wow. Paduahon namar hobas di mingguta sadarion ima di ibadah pukul sia parjamita amang padita tibul hutahayan STH MM paragedda amang situa L Lumban Raja SE patoluhon parjaha tikting situa Agata CH Boru Manolang SS. Patoluhon pertangyangan wilayah di bagasan mingguon. Di hari Selasa 24 Februari 2026 pukul 10 walu di bagas keluarga Nyonya N. Siburian Boru Silitonga, Inganan Sekretariat Wilayah Tengah. Di hari Selasa 24 Februari 2026 pukul 10 walu di bagas keluarga G. Silitonga, Situa A. Boru Manulang, Inganan Sopogodang, Wilayah Tengah. Di hari Selasa 24 Februari 2026 pukul 10.30 di bagas keluarga CH M. Situmorang, Inang R. Boru Sianipar, Inganan Jembatan Merah Sleman, Wilayah Utara. Di hari Rabu 25 Februari 2026 pukul 10 sia di bagas keluarga Nyonya SGH Simanjuntak Boru Tambunan, Ambar Ketawang, Gamping Sleman, Wilayah Barat. Hari Rabu 25 Februari 2026 pukul 10.30 di bagas keluarga Sintua LMH Hutapea Boru Hutahayan, Inganan Sopogodang, Wilayah Timur. Asa sudema akaruas ama ina lumobi seksi madohoti pertangyangan hobar tu wilayah nabe. Paupaton ulaon ni kategorial boima tajaha selengkapna di papan pengumuman. Asa sudema akaruas ama ina lumobi seksi madohoti pertangyangan hobar tu kategorial nabe. Namangihut dakdanak nasorang. Di basa-basahon tuata do sada dakdanak boru di keluarga BP Nanggolan, Inang Nyonya Inang Boru Sialagan, Wilayah Utara di hari Senin tanggal sia Februari 2026 di Rumah Sakit Sadewa Babarsari. Hipas do dakdanaki suang songoni nang natorasna. Anggiatma di pasu-pasu jala di pergogoi tuhatta. Namangihut parmingguan bahasa Inggris Manang Sunday Service. Hari Minggu Nanaingro tanggal 1 Maret 2026 parmingguan pukul 10.30 WIB di Patupa Huriata do parmingguan bahasa Inggris Manang Sunday Service. Asariama ro naposo suang songoni nang aka ruas laho madohoti parmingguani. Namangihut parguru malwa khusus. Di Patupa Huriata do parguru malwa khusus hobar tu hari kotana mamuka minggu nasalpu laos boima mandaftar tu situa wilayah nabe manang tu sekretariat ni Huriata. Parsiajaran mamuka bulan April 2026. Namangihut pelian bulanan keluarga doho tok ripe pembangunan.
Hombar tu haputusan rapot huria naung dipatupa na di hari Selasa tanggal 10 Desember 2025 na salpu ala 40% do na pasauton pelian bulanan dohot tok-tok ripe keluarga di tahun 2024 ro di tahun 2025 sementara 60% nai dang dope pasauton alani laho manjangkau na 60% on asa ukap pasauton kewajibanna disepakati huriatama pelian bulanan keluarga dohot tok-tok ripe pembangunan sautikna Rp30.000 ganuk bulan. Dia karuas ni huria nang pasauton nasai laon kewajibanna dohot nominalna dumenggan unang bemoru. Dibahin huriata pe minimal Rp30.000 asa ukap do rohani na 60% laho pasauton kewajibanna tu huria. Namangihut pelean tu jolo ni altar dohot tunai. Dipangido tu sude ruas asa toktong rade pasauton peleanna tu jolo ni langgatan. Boima di pasahat marhite Kris naung di parade di jolo. Namangihut Kris BNI dohot BRI Ops Huria Gereja HKBP Yogyakarta. Kris BNI mahaperluan tu tok-tok ripe dohot sumbangan pembangunan. Kris BRI Ops Huria marhapeluan tu guguan tahun manang pelean bulanan hamolia tahun dohot sumbangan. Namangihut panitia pembangunan. Ala hurang dope dana Rp186 juta nai laho pasalesehon tu pemborong ukap ma rohata laho pasauton tok-tok ripe pembangunan asaboi dilunasi tu pemborong. Rekening huria selengkapna dohot akaruas nang manggarar boima tajaha di papan pengumuman. Totalna saldo per 21 Februari 2026 Rp51.504.55. Akaruas naung manggarar tok-tok ripe tahun 2024 godangna 110 kakak manang 41% sian total ni ruas. Jala tahun 2025 godangna 184 kakak naung manggarar lunas 1 Desember 2026 godangna 10 kakak. Na manggarar bulan Januari 2026 godangna 46 kakak. Februari 2026 godangna 47 kakak. Maret 2026 godangna 3 kakak. Catatan dipangido tu akar ruas naman transfer Kris asa dikirim scan slip transfer ala data bank dang tar surat goarna ni namangalehon. Molodang adong di surat GBNN. Namangihut laporan pasikopon na tu sound system. Domu tu kebutuhan sound system ni huriata asalam tu dengganna tu jolon rikot dope dipangido huriata tu sude ruas ni huria laho mangurupi kebutuhan pembelian sound system di gerejata. Posisi ni saldo sound system nuaeng ima Rp24.510.802. Anggiat ukap rohata laho paturehosa. Namangihut mangulului pangajari tu guru sekolah minggu, bajar-bajar remaja, multimedia, song leader, tim musik dohot operator sound. Pinangidoma tu ruas naukap rohana laho mangurupi pakobasion dihuriai laho parsidohot mamelehon dirina laho pauliulihon akan narikot hombar tu taletanabe asa mendaftar ma tu situa manang tu sekretariat nihuriata. Namangihut pasauton selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot pardongan saripeon. Saluhut parhalado dohot ruas nihuria pasauton selamat ulang tahun ma turuas nama ngalopon Ari Hatutubuna dohot nahot ripe mamuka tanggal 15 ro di tanggal 21 Februari 2026.
hatani debata tu nama ulang tahun. Ainaung gabe mamora dohamu di bagasan ibana saluhut nai. Disandok hatai nang disude pangutesion. Sada Korin sada ayat 5. Namangihut ruak namar sahid di rumah sakit dohot nagale dope pamatangna di bagasna. Tatang yakon ma akadongata namar sahid di rumah sakit suang songoni dohot na di bagas naganup. Sai tumibu ma malum jalahipas di pergogoi dohot di pasu-pasu tuhata. Namangihut bunga langgatan di parmengguata sadarion imas yan keluarga haha situmorang inang deha borusi mamora. Moleate di keluarga jala sai ditabai tuhata ma pasu-pasu tunasida. Dia karuas nanaing manubang bunga di langgatan boima menghubungi sintua Dr. Anda RL Borunadeak. Namangihut tikting bibel si jahon mingguon jadwal haret tahun di huria di parmingguon jadwal parhepengon tanggal 10 tolu rodi 10 sia Februari 2026 boima tajaha selengkapnya di papan pengumuman. Tikting tabahan. Ruas namoding. Nunga perjolo dialap tuhata amang Dr. Andus Lotung Sinaga umur 60 sada tahun 8 bulan. Di hari Sabtu pukul 10 pitu di Rumah Sakit Medik UGM. Nahina baluhon di inang kakak boru lubis. Ruas wilayah barat. Jenazah dibawa di Bona Pasogit Nasogotan. Tatangnya konma keluargai anggiat ma hatop tarapul jala margogo. Songonima tikting dihita sadarion shalom.
Mari dihita. Ini debatana sumurung siang selalu doa imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras ma dihita saluhutna. Oras ma daka angginami akan aposo mahasiswa dohot pelajar. Oras ma dihamu. Unang ka amat to. Aka pelajar do mahasiswa asa bigyot taju suarana perlu do ditabiat to aka ina unang majo mga lusi horas ate khusus majo tuaka ang ginami ate pelajar mahasiswa pemuda atau pemudi horas madihamu
Guguduk kamu tuh, gugu, kuat. Horas dihamu. Paten. Ang do pihak kaina do ama mangalusi naki. Barita nauli jamita di minggu tasadarion di minggu info kapit. Apa itu minggu info kapit? Jau maau dungi alusak kumat. Jadi dang piga hita mulai do info kapit. Apa info kapit? Kan dang sudah hita mengatusi kan. Jala di padomu do guarni minggu tu jamita. Jadi ikon sesuai do guarni minggu tu jamita. Jadi jamita menyesuaikan tu guarni minggu, bukan guarni minggu menyesuaikan tu jamita. Itu. Jadi guarni minggu nungadong susunan liturgi di huriata. Disusun ma jamita hobar tu guarni minggui. Jadi guarni minggu ikon sesuai do tu jamita manang sebaliknya. Imana tersurat sian adung. Mulu adung di Indonesia ratapan. Menangis. Isi mahita nasohea menangis. Dan adok kita nasohea menangis. Orang di si sorang kita langsung nangis. Molodang nangis on manaidokna berpulang ke rahmatullah. Itu. Ima sian adung bidutolu mamuka masian ayat 40 sia rodi ayat 57 asa tajahama mersikat soring sai mabakbak on pedang apala do mabakbak nanti sai mabakbak do ilu-ilu ni mataku dang marpasadian dang marhasonangan. Mataku pahol sorohaku taringot tu saluhut boruni hutakku. Nunga diredet pon nasida goluku di bagasan godung lam ditopasson 54 jadi hupa jojo ma guarmu ali Jehovah sian godung apala nabagasi jono doho di ari ujuna jojo wau tuho nimmudo unako mabiyar ima sahatna. Nah perjulu sahalia kamang dohot taminang ada beberapa kata naso apalah bersahabat tu hita. Paling kalau seandainya kita tahu berbahasa Batak pun ya bahasa Batak yang biasa-biasa sajalah. Molo apalah didok do dison mabak-bak badungi adong museng manonggor molo mamereng so mallo taboto itu kan ale molo sanga manonggor ninna dison adong penekanan manatap manonggor dibedakan dia dah di ayat 50 naking tolong diklik ayat 50 tadi paima manatap manonggor. Jadi supaya kita bisa paham berbeda do manatap, berbeda do manonggor. Naba dua hon aladang piga hita na familiar tu bahasa-bahasa Batak songonon lam aka parhaladuma. Jadi muladong naking parhaladuta na majatik ting berbahasa Batak sasitong na itu sudah ngos-ngosan do kami majahi. Pusok-pusohat di itu. Olo disipata dang apalapas pangodol honi hatayati alema lumahamu nah jelas kami sudah berupaya
Adong do piga-piga karena tua-tua nami di son ya berlatar belakang bona pasugit sama kita basa-bata itu nggak ada masalahnya. Alai naung magudang di perserahan itu problem besar itu. Jadi mulungan yang bertugas di minggu bahasa Batak akasih tua tahun gantilah dulu amang, akulah yang maragenda, amanglah yang membaca alaman jaha wartawan. Itu baik kok kamu mah sebelum dijaha warta masih dohonotna. Eso sudah tersurat horas madihita dangadong tersurati dia manami dohot inanami tabigema tikting namasa dohot naneng dangadong tersurat di si nagabe odolan dangadong tersurat di si. Jadi terrepot dutong ahamu sing tabahan non. Jadi tangnya kok kamu mah semakin hari semakin mantap bahasa Batak niaka hami parhala dua te. Ya. Molo didok di bagasan turpukon ayat 40 sia sai manatap manonggor Jahoba sian banua gijang manatap manonggor Jahoba Tuhan melihat, Tuhan memandang. Nah naing dohonon siani akamang dohot taminang kita unang ragu molota ragam peta dupi aka parsorion aka sidangolon di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluta mungkin bukan hanya sekedar silih berganti. Molo silih berganti berarti saeon pitor romuseng alai nabui do rongom ro tu tonga-tonga ni nguluta ima bertubi-tubi mandokon petong molo rongom aka parsorion di tonga ninguluta dang boy dohonon rongom dapa parsorion di ngulukku bertubi-tubi dang cocok ido kan pandok netong dang odol rongom motong parsorion di tonga-tonga ningulukku bertubi-tubi mandok betong konong bertubi-tubi ala dang silih berganti utang dang selesai dope parsahiton dang marna malu perkuliahan tidak dana menuntut hepeng natoras mangidu pangurupion asa nikirim parhepengon iba mamisalna syakangon dagabuang dana siakangan tabrakan jala na diboncengna masuk penjara. Wah, on manenokna bertubi-tubi. Persoalan yang satu belum selesai, sudah datang persoalan yang kedua. Jadi bahasa napi nakeni adung dison, isi do adungon, nama ngadungi dison isi. Ini penting juga ini, supaya kita bisa mengevaluasi diri, mengkoreksi diri. Nama ngadung dison ima panurirang Jeremia. Apa artinya itu? Sahalak panurirang. Na langsung dipilih debata, nanimiahan nih debata. Ini nabi, bukan seperti kita yang biasa ini. Langsung debata nama milit nasida, jalan langsung debata nama miyahi nasida. Mengurapinya. Polai mana mengadungi karena kesalahannya kah? Oh bukan. Alani bangso itu dia menuntut mencari keadilan, dia mencari kebaikan. Kenapa Tuhan puasa huadupi songoni kita peboido mengalami kondisi songoni pahit nai persuk nai Tuhan puasa masonggop tuau nahudok naking itu bukan kitanya tapi dari luar kitanya parsahito naka keluarga ta marutang kita bukan untuk kita tetapi untuk keluarga kita, anak kita mapain pergumulan di kita natorasta mungkin membutuhkan uluran tangan kita tangbui dan urupata natorasta kita anak yang diandalkannya dohotlan akan asing menuntut perkuliahan akayana kota. Ini bukan gampang amang. Kita bisa menjerit ibaratnya kita sudah masuk ke dalam satu ruangan jala hampir tenggelam nama kita sima jujung tahun hampir nama tenggelam pusok-pusokan nama kita ditiki kondisi si songoni
sido honot tadi Tuhani nabuado Tuhan naso marpanatap doho ali Tuhan naso dida hodo au naso holong doroham tu au. Itu bisa kita nyatakan inang jalalaus ido natarida di esensi ni turpukon, seakan-akan dia merasakan nabuado Tuhan, nabuado Tuhan. Dang manatapo, dang manonggor hosian banua gijang, padiluan nilangin. Maraga makan masa bui tonga-tonga ningoluta. Siapapun kita tanpa terkecuali. Lam padita ma, lam situa ma, lam hita mana sopartohonan, haru di bagasan turpukon. Udok kami naking ima sahalak panurirang Jeremia, nabi besar, bukan nabi kecil. Nabi besar na langsung debata nama milit nasida mengajari nasida pasahaton alatan rahasia na ikon si pasahaton nia kapanurirang mangadungi bana bahasa na pinakini mana ima sai mabakbak tolong 49 sai mabakbak do ilu ni mataku dang marpasadian dang marhasonangan. Apa ini mabakbak? Apa ini mabakbak? Mabakbak itu sian kata dasarna bakbak. Bakbak kan bakbak ngena kan nggak familiar di kita. Jadi au perupani jolobinering donaking kamus bahasa Batak nasinurat ni epurus ni hakabipi naso Batak dope je warnek hala Jerman dope sanga hiburusta bakbak siani magabe mabakbak. Mabakbak itu terbuka, pohon mabakbak terbuka, dung terbuka adong mengalir jadi adong disi terbuka, adong disi mengalir. Alai mengalir bukan air. Dang sungai. Asataboto ini dibedakan dia. Yang mengalir di sini bukan sungai, tetapi air mata. Air mata dipakai mabakbak do. Mabakbak do iluku. Jadi air matanya itu mengalir seperti mata air. Seperti dang marna sudah gobarannya hama adong dohita hia songonon tangis kita terus tangis somal dohalak Batak istilah mekel disi hapataran tangis disi abuni molo di hapataran era naswadong persoalan udah lama kali lo kita nggak ketemu nina heraina ma HP maleng-leng hati-hati di bagasan gimana itokku itu indah kan nina idak no kalau itokmu itu indah asa songona happy enjoy idaun HP hancur di bagasan adong dohya masa dingoluta songoni inang dang adong ati dang adong na mengaku karena iya pasti adalah iduna masa mabakbak ilu-iluku jadi molo adong halak mabakbak ilu-iluna tarlumubi molo kaluar dosian rohat tahun puas do ati inang ati molo tangis samukan songon na puas do pakilalam muna manang na sambil manuci pehamu tangis Yesus lu enak itu kan melampiaskan puas do daripada ditahan-tahan ternyata nunga diatur debata sudi kalau keluar air mata laos adong dorupani sesuatu di pamatang tahun diatur Tuhan menjadi ada sesuatu kekuatan di kita. Jadi ibu-ibu kalau sedih kali menangislah, kalau gembira kali pun menangislah. Ala nilas ni rohatta kan buidot tangis itu. Aduh setelah nangis gabi adong magug
gabi gugu do berek kamu mainang molo lagi aku para tetehon do molo lagi riting-ritingon akaina on dang apa lah ya tu siamura riting-ritingon nanti do amang bahasa Batak ni bahasa Indonesia ni riting-ritingon merepet pakai cilku do riting-ritingon betul naso keluar nama timus sian si majujungon timus mula gereja ngasongon dah galeon mula gereja HP dung sahat dijabu pitor riting-ritingon ibering atong di dapur berantakan haon piring itu kan bekas ni sarapan dan disimpan jabu kotor berantakan nang kepala disapu dang dana adong na modom adong na marah adong na ingon wah pitor naik saring-saring ni itu kan nabu itu masai itu kan somal nahu para tetehon ngagalihian mula gereja gabe tambado guguna muruk perang selesai itu bah dengan cara seksama dan dengan tempo selesai sudah ku para tetehon don jadi kita mang para tetehon ke ibu-ibu on holan riting-ritingon tambah kelipatan di gugunai hati-hati kita itu nangis doh. Nah ternyata menangis ini ada pengaruhnya mengadung gimana meratap dia alai meratap di son unang atong among inna unang atong tapi anong among na nunga monding itu kan pagudakku sifata sandiwaratta among inna ape molo makulingan don among ni inna lari do itu kan jujur kita inong inna misalnya mengadungi maka ina ijo inong na rupani kan ape molo makuling inong ni boru marikat dora itu kan jadi pagodakku kasihan dua. Nah di bagasan Trupukon si Jeremia di bagasan Trupukon ima mengadungi bana dia mengadungi bana pola di do ibana mabak-bak mengalir air matanya itu dan marna sudah songon mata air nama mula mengalir terus si malolong ngai terus si mana mengadungi bukan karena kesalahannya bukan karena dosanya paitian molo alani hasalata do kita maklum kita bisa menerimanya itu tapi kalau bukan karena kesalahan kita mungkin karena makokop keluarga kita makokop suami makokop dana makokop istri atau apalah makokop natorasta acitian dison olo maralo antara pikiran dan perasaan maralo on sakit kali nganeng muruk nian nganeng mengamuk nian ale rohaun jangan patut do pakar psikologi mandok ketika kau emosi kepalamu panas tarik napasmu hitung dari mulai 10 sampai dengan 1 10 9 8 dung 1 tarik napas 3 kali psikolog don mandoki dah ya alania ke ibu-ibu kalau sudah sampai memuncak inang ya alai molo hubereng aka ibu-ibu di son jarang do kamu memuncak emosi munate jarang diakui ra dah on ma puncak emosional ni panurirang Jeremia puncak emosional jadi molo didok puncak emosional amang unang dianalogikan molo puncak emosional sama dengan marah tapi puncak luapan marah puncak luapan perasaan pola di do ibana di son dia pakai bahasa metafora bahasa kiasan ya dia tidak to the point tapi dia pakai bahasa metafora ida hitama paima manatap manonggor jahuba sian banua gijang manatap manonggor baka orang-orang malo berpuisi nama nabui
mandok akasi songonon adong do halak molo martangi yang maloi mana menatahan naon marpanatap do holi Tuhan jala manongkor sian banua gijang bah adang piga dong nama lo songoni dah ati moladok kita nama lo songoni bah puji Tuhan mati ido ubahin ala dang piga nama lo gabe molo disuruh neng membentangi yang au kan huparate tehod di olo doa nama bentangi yang minggu nasalpu isi tehe sian ama nina berarti sonari sian ina atau hupilit tamima nama bentangi yang nuaeng hala inang nina langsung dibuka bibelna tapi sopan jaha bibel tuh pe adong nama buka buku endek serius deh serius alania adang piga nama lo martangiang lau pasahaton on malodo siahon bah si Jeremion bahasa nape nake nape aduh alah paima manatap manonggor Jehovah sian banua gijang ayat 52 taparate tehon museng sai di paburu-buru musuku doau songon pidung songon dia duai sai di paburu-buru musuku doau songon pidung ini bahasa metafora. Apa yang mau dikatakan? Tabayakon mapidung yang siap siaga untuk ditembak. Tu dia bagaimana siap dan adong imana benteng pertahanan. Benteng pertahanan sian segala sudut. Lau himana habang tusan siap-siap kena tembak. Lau himana habang tusan siap-siap kena tembak. Buah mamolo tadu pisongoni. Tu segala sudut herat terancam ngoluta. Sian segala sudut kesana jut kesini jut terpaksa jatuh ke tengah nina edei rupani kan kesana jut kesini jut inna on mau dang mar adong mar hasonangan luar biasa ibana mandok mengekspresikan pergumulan nan yadupan imana dungi di ayat 50 tolu ma laus on ma nang gambaran ni Tuhata Yesus Kristus bukan hanya Jeremia saja Yesus pe oddo diadupi nunga diredepon ya ahadun waeng molo didok diredepon ayat 53 tolong ya ini bahasanya nih enggak semua kita familiar ini ya ahado molo didok direndepon ya diredeponon ape huboto ala hubereng donaking kamus molodang tong dodang binoton itu jadi songon na jago ba alangan perjuli ba majahat tong nunga diredeponon menyentakkan memusnahkan pak era songoni nunga diredepon itu maksudnya menyentak disentak pup memusnahkan dungi di ayat parpudi ayat 50 dulu adong musang dipakai bahasa ditopasson ya ditopasson adong nulis itu 50 tulu ya ngadia naking batu tuau di nunga diredepon na sidang nguluku di bagasan godung lam ditopasson ahado ditopasson on dang holan madabubuti alai memang betul-betul dengan kemarahan ima ditopas pak jadi moloholat dabubuti itu madabu namanya on ditopas dokter kita bayangkan kalau kita seperti itu direndepon kita itu dimusnahkan dan kita itu ditopason ima bayangan nis Jeremia nanedupanna supaya kita paham kita boy kita berempati masuk tu bagasan turpokon ya masuk ditopason dope batu tua udah begitu modelnya kita sudah dilemparkan begitu dungi dilempar dope mana ditopason dope mana dohot batu tua bukankah itu juga naniadupan di Tuhan dia sampai masuk tu banua toru nah ujung ni sudi alu-alunai pataridahon dia betul-betul membutuhkan uluran tangan Tuhan
salinai Jeremia pataridahon dia tidak mampu melakukan lahu paulihon bangson itu hatta tanpa uluran tangan Tuhan. Ido ubahen di ayat 56 dohot 57 on mapanidangyon. Apa itu? Ditangi hokodo suaraku. Berek kita mamang inang manang nasongod dia pena masa di tonga-tonga ninguluta taingot Tuhan itu mendengarkan manangihon. Kalau kita punya telinga lam tuhatama dang ditangihok kita. Kalau kita diberikan Tuhan mata lam tuhatama, apakah Tuhan tidak bisa melihat? Kalau kita punya tangan lam tuhatama, nah orang gajang do tangan itu hatta laho mangalehon pangurupion na tuhita. Songod dia Jeremia memahami taringot tu Tuhani. Jonok doho ayat 50 itu. Jonok doho di ari uju na jojo on mapanidangyon. Tuhan, engkau dekat ketika aku memanggil engkau. Jalan nimmu do ahadi do jalan nimmu do unako mabiyar. Laos on ma hatani tu hatta nanaing mamakulingi hita ahape namasa dingolumon Tuhan menjaga. Ima edeta naking seharusnya dung sipul jamita do paling tepaton daripada sebelum jamita asal laos dikuatkan kita. AHP namasa dingulumon Tuhan menjaga ho. Holong nado mangod dihoko Tuhan menjaga ho. Na parpudi taingot ma Tuhan yang kita percaya dan Tuhan yang kita sembah ini songon panidangyon ni hapor siauta ponggol parjulu. Ahamai panidangyon ni hapor siaun ponggol parjulu. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu naso hatudusan. Apapun yang kita alami molo didok naking edei Tuhan menjaga ho dang adong naso tarpatupa debata alani jou maau dungi alusak kumaho ta jou ma Tuhani asa alusan itu hatta hita jonok mahita rap dohot ibana di pasu-pasu di batama hita di pasu-pasu di batama nang hatana amin matang yang mahita mauliate mali Tuhan nami hatam paingotok kami molo naposom panurirang Jeremia merhatap mengadung pabuahon pergumulan parsorion namasa songgop di tonga-tonga ning uluna itatap ibana aka parsorion namasa di tonga-tonga ni bangsom nak kami pi udang do aka parsorion pardangolan nahuadupi hami di tonga-tonga ni pardalanan ning ulunamion sipata mabaik kami madabu jala tinggang marpanatap dohali Tuhan sian padiluami tung asima roham ajari jalati roy mahami mangulaon aka ulaon na pinasahat mo tuhami namarragami hobar tulomoni roham alelehon matoddim toddi porbadiyai mangalehon gugu tuhami asa margugu hami dang ala hadirion nami alai alani hodo ali Tuhan mian di tonga-tonga ning ulunami pasu-pasu mahami saluhutna pasu-pasu nang saluhutna karuas ni huriam sian mulia kadadana remaja pemuda nang akana tua-tua nah di bagasan pendidikan persikolaan perkuliahan mangalului parkarijuan mangalului sirokap ni toddi dohot nama sihol di hagabion tukko mali Tuhan pasahatoni tuaka sudi aka ianakon nami asa marhiti-hiti pasu-pasum lam dipaki lalahon asini roham nang denggan ni basam pasu-pasu manang aka ulaw nami namaragami sudi aka nahu pikiri hami dohot aka ulaw nanang siulaw nami homa mamasu-masu hami li Tuhan asalam hupaki lalahon nami rohanami jono doho rap dohot
hami saluhutna ruasna di huriam na di bagasan habut ni roha keluarga sinaga tungasi maroham paherbang ma tanganmu nasun labboki nago kuasoi majama roha pikiran nang pakilalan ni keluarga asa unang madabu nasida di bagasan padilian nang pe di bagasan kodok ni roha habut ni roha nasida apu lima marhiti hide tordim pasu-pasu masa luhutna aka ulau na neng sihobasan nasida di bona basukit asa bui mardalan dohot dinggan pasu-pasu manang secara khusus aka pakubasion na pinamasa di tonga-tonga ni huriam marhiti hiti aka parhaladum aka naposom aka padita na marhubas di tonga-tonga ni huriam asa marhiti hiti pakubasion ni huriam martaba-taba bilangannya kana porsia roman dapot toko lau mamuji pasangapon guarmu nabadiai atong jalo matangiang pamujian nang ele-ele namion mangasahon Kristus Yesus Tuhan jala sihokop pami amin tapuji matuhata maredehita mardalan ma pilihan
Tangyakon mapiliat tatu di bata martang yang mahita. Ali di bata manami na di banwa gijang, odo harorwan ni saluhut silihon-lihon na dinggan, dohot na sa ulibasan na moliutus. Upasatay masiyan na nilihon mi tuhami, pilihan nami tuho. Saja lo may gabi uap na hucus di julong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasyak kami pilihanon, pati bulhon harajaon mo. Dito nga to nga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutad dahami, godang ni silihon-lihon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok, mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama nami na di banwa gijang, say pinurbadi ama guarno, say ro maharajaumu, say saud malomoni roham, di banwa tongaon songon na di banwa gijang, le hon matuhami sedarion, hanguduan siapari, si sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togi hon tu pangujunan, palua mahamisian pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasor hon madamena tu todim. Amin.